Buset deh lu, jam berapa ini ya? Sepi banget ini. Mau bangunin sahur tapi kok nggak ada yang pada ngebangunin sahur ini. Gua takut ketinggalan ini apa gimana ini? Di bocah kayaknya pada tidur di musola ini. Jadi gimana ya, gua samperin ini bocah ini. Buset, udah perdana soalnya ini. Set. Ketinggalan ini, gua repot ini. Assalamualaikum. Sepi amat ini, pada kemana ini musola, kagak ada orang sama sekali ini, bener-bener nggak ada yang pada tadarusan lagi. Dah bocah bener-bener ini, sepi amat ini musola ya, padahal ini udah mau jamnya ini, anak-anak pak kagak ada apa gimana ini ya. Biasanya mah jam segini ini, buset dia udah pada ngebangunin sahur tapi belum juga dibangunin. Pantesan kagak lewat ke depan rumah gua nih anak ini, bener-bener pada tidur kali. Astagfirullahaladzim, ini bocah la ilaha illallah, katanya mau pada ngebangunin sahur di jam segini masih aja pada tidur, bener-bener nih anak. Aduh, gila. Bener-bener ini. Oke, jalan-jalan. Jalan-jalan. Buset dia lu, bener-bener nih bocah, bocah edah. Apa udah jam segini lu masih pada tidur? Katanya lu pada bangunin sahur, bener-bener lu. Ini siapa lagi nih anaknya? Lah buset itu jam berapa ini bangun? Lah elah tuh anak. Lah, Jam 3. Lah pala lu mau bangunin sahur jam berapa? Masih jam 3. 2. Itu gua coba bangunin tuh. Bener-bener lu katanya mau ngarep. Bangun. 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 Bangun lu. Bangun lu. Bangun. Kenapa? Bangun. Kenapa? Bangun. Nih, katanya lu jadi pemimpin, pemimpin buat itu, buat gimana? Bang. Bangun pokoknya kan. Ada pasti banget. Ngantuk, udah pokoknya biar gimana lu jam berapa ini tuh? Pokoknya 3. Emang jam berapa kira-kira kita bangunin sahur? 2. Jam 2. Ya kan kita belum persiapan, yang namanya beduk kudu disiapin, roda kudu disiapin, pentungan kudu disiapin, terus konsumsi tuh ya kan, terus rokok. Lah, buset dia lu. Ayo buruan kita bergerak lah. Ayo. Pada cimuka dulu lu, buset buruan. Kali lu. Cimuka, cimuka, cimuka. Buset dia lu bocah, gua kalau begini sedih ini ngelihat zaman sekarang ini. Lihat tuh, zaman dulu nih, nih sini gua mau nge-review. Gua mau nge-review sama gua pengen ngejelasin yang namanya bedug. Nih, ini bedug nih, buset ada sejarahnya nih bedug. Nih, coba lihat situ, situ, situ deketan. Tuh, lu lihat. Ini bedug dari zaman gua masih unyu-unyu, buset masih ingusan, buset masih belepetan dah. Lah, ini bedug sampai kayak begini, coba itu umurnya udah berapa tahun. Nih, coba lu lihat sampai udah keropok begini. Ini kulit. Ini kulit apa ini namanya nih? Ini namanya kulit kambing nih kayaknya nih. Buset, ternyata ini umurnya masih panjang. Alhamdulillah, berarti dia masih bisa dipakai nih tahun ini. Ini tahun 2022. Jadi bedug ini gue pengen pakai lagi ke tahun 2023. Nah, jadi ini untuk saat ini berarti umurnya udah tua, tuaan dia sama gua. Tuh lihat sampai kayak begini keropokan. Berarti gimana cara anu nih buat nabung bedug agak bakalan bisa ini ya. Tapi jangan salah. Ini bedug udah beberapa keturunan. Set dulu dari turunan abang gua, encing gua, mamang gua sampai sekarang gua, sekarang sampai ke anak gua. Nah, ntar lu lihatnya anak gua nih pada main, pada ngarak-ngarak bedug. Jadi ini untuk saat ini nggak kita mainin karena emang rusak gitu tuh, lihat pada keropok, udah ke dimakan rayap, udah cukup usia. Tapi kita punya yang baru nih sini nih, gua bilangin. Nih. Nah, ini beduknya nih. Ini beduk baru buatan 1 tahun yang lalu. Tapi nanti dibuat keliling sama anak gua adalah pakai ini. Ini masih bagus, ini masih keker. Pentungannya nggak ada satu nih. Satu lagi kemana nih pentungannya nih? Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Buset, lu dari mana gua cariin, lu baru nongol lu? Cari gerobak, Bang, susah banget dicarinya. Lah, lah, di mana emang itu gerobak ada? Nggak tahu, Bang. Buset dia lu, masih kagak tahu aja lu, bener-bener lu. Emang yang lain pada kemana? Nggak tahu. Ya ampun, emang kan tadi lu jalan sampai banyak banyak bocah pada. Oh, Tahu satu dia nggak ada, mencar. baru lu doang mencar. Tapi kira-kira dapat nggak nih gerobak? Nggak tahu lah. Saya kurang tahu. Buset, kalau kagak dapat kita panggul aja gimana? Kita Ayo suruh si anu yang nyuruh manggul, siapa namanya tuh? Dude. Nah, si Dude, emang dia mau kuatan bocahnya tuh biar kayak begitu ge. Ya udah dah, kalau mau gitu kita tungguin dia ya. Ah, yaudah ya, kita ke sono dulu. Kita cari tongkat satu lagi mana? Nggak tahu, Bang. Lah ilah, pokoknya biar gimana ini kudu ada empat. Ini baru ada satu. Berarti kita kurang nih. Lu pegang nih, pegang. Lu cari dah tuh, buruan sono. Ya, Ayo, lu cari buat pentungan. Eh, dan ini bocah bener-bener. Buset lu bocah ini, boro-boro apa nih, ada gerobak aja pada kagak dapat. Kudu gua juga emang. Udah ya, kita ke sono. Gua mau cari gerobak. Buset, si Dude bener-bener lu. Apaan sih, Bang? Ntar dulu ah. Bang, roda udah nyampe nih. Bukan, Bang, saya udah capek ini. Capek ini pada saya ikut getok roda. Buset dia lu ngambil roda di mana ini? Bang Udup. Udup. Bang Kudu, boleh kagak? Boleh. Katanya udah pinjemannya udah pakai. Oh, udah gua bilang. Iya. Ya udah dah, kalau begitu mah kita gotong. Iya dah. Eh, waktunya ini kita ngarak. Udah, Bang, gotong dah, Bang. Ah. Ah, buset, lalu jadi tuaan lu sama gua. Kudu gua juga. Ada kuat saya, ada Oh iya, kuat. berat ya. Iya. Ah, ya udahlah, gua gotong. Sini, Man, lama, Man. Oke, ketemu. Berat lagi ini mah, buset, besi, ini mah kaleng. Ini gimana cara mak naronya nih? Nah, itu benar tuh. Nah, Nah, lagi. Kurang mundur, kurang mundur. Hah? Dah. Udah begini. Dah, ayo kita jalan. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Kita jalan. Nah, guys, malam ini malam pertama gua bangunin sahur sama adik-adikan sama anak-anakan gua ya, sama teman-teman. Gua pengen berjumpa sama adik-adikan sama teman-teman, semoga terhibur dan bisa bermanfaat buat bulan puasa tahun ini, bulan ini, hari ini puasa yang pertama, mudah-mudahan berkah, mudah-mudahan sehat dan sampai full satu bulan. Dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan, anak-anak, adik-adikan kita ngarak beduk, ngebangunin sahur keliling. Come on. Buset no bocah baru sampai sono no. Waduh, bener-bener no, anak lagi ngasok kayaknya no. Tuh, kayak begitu suaranya. Oke, terus lanjutin tong, biar semangat tong, biar tahun ini biar rame, biar tahun ini biar kayak zaman dulu lagi. Biar tahun ini itu biar pada semangat puasanya begitu. Dah, ayo terusin, pokoknya biar semangat. Ayo come on, kita ngarak beduk. Iya. Oke guys. Kober belakang, anak pasar depan, jadi satu. Itulah yang namanya cinta damai. Begitulah kreasi seninya. Malam ini moga bermanfaat dan bisa menghibur buat teman-teman semuanya ya. Buat tutup aja. Assalamualaikum. Semoga puasa kali ini bisa yang namanya tuntas sampai kita Lebaran saling maaf-maafan. Oke? Dadah. Pulang.